Oke, jumpa lagi dengan channel Jong Nil di studio Umpun Lado. Kita bergabung lagi dengan channel kesayangan Anda. Motor takosong, jo badendang bongak-bongak. Tema kito kali ko tentang pikia-pikia baruak. Pikia-pikia baruak dunsanak. Nan kan dipanjek karambia jo nyo. Ha, itulah keadaannyo kan. Kito kadang-kadang di Minang ko banyak panjang pikiran kan. Nan kito pikian banyak, tapi hasil ndak ado, urang nan panjek itu juo nyo. Kito dak tuju ngo, nyak tan, protes. Tapi baa lah, itu nan tajadi ndak. Kito cubo badendang lu. Badendang saketek lagu Minang tu ndak. Malang nasibnyo ambai-ambai, lubang takali ombak tibo, narek samato jo banang salai, putuih jo apo maoi ka paulenyo. Bak kato balam padi rabah, salamo kami ayah tinggakan, iduik kami batambah susah. Dunsanak lai balantek angan. Manangih denai dalam rasian, mangana untuang nasib nangko. Harato bondo kami ndak punyo, denai jo mande dibaluik seso. Ko nyampang singkeh umua mande, ka badan ka manompang, darah nan baru satampuak jaguang, umua nan baru satampuak jaguang. Ha, itulah. Itu pandainyo. Jangan lupa subscribe, like, dan komen channel kesayangan Anda ini. Lanjut, rawon. Nampak orang. Kita di Puncak Pato. Puncak Pato. Pemandangan Puncak Pato. Inilah pemandangan Puncak Pato. Ayolah ini. Bajalan-jalan di Puncak Pato. Hondai jang, Puncak Pato jang. Mantap kamera yan dek, prosi dek teh. Ah, ya. Oke. Kadai nira talua, nira. Wah, ini tu. Berhenti sejenak. Berhenti sejenak di kedai nira talua. Kalau iyo lai rawat di rumah sakit. Di urang Baru Bukit. Itu mungkin anak awak ka sempat lopen ya, Mak. Jangan lupa. Ikuti terus. Oh, iya, tolok lah. Oke. Kalau jampang mati tu dak ado baduan, udah tu kan beliau ngambil. Oke, badendang kito baliak. Lah babunyi talempong unggan di Sumpur Kudus, urang si sawah dek oi budak oi. Takuik di badan nan ka basah, takuik di payuang nan ka basah, bialah badan den kahujanan, dek oi kanduang oi. Lagu mah tu anak. Pasa banamo Muaro Lombu, tampek urang pai mandulang. Kok nyampang awak indak bajuduah, mungkin abang banasib malang. Hajar DJ, mode tu pandainyo. Bilang, Bos. Puncak Pato, daerah Andaleh Baru Bukit. Andaleh Baru Bukit. Nagari Andaleh Baru Bukit. Oke, jumpa lagi di channel Otak Kosong bersama Jong Nil di studio yang sama, Studio Polak Gota. Ha, apa kabar sanak kasadonyo? Pagi ko kito badendang dulu dunsanak. Dek mancaliak kilau dek ame urai nende nende dek tanagak jari yuna bacincin, tanagak jari yuna bacincin. Lah nampak ni Bukik Ampera Pintu Angin. Pop mie je. Enak pop mie siko je, dingin, sajuak. Wah, yo kan oke. Yo lah, ha. Oke, lo siko. Payah dak? Payah manoki dak? Ayo, Ji. Mak tabuek video siko tu. Halo, Mama, capek ya? Kozi capek juga ya? Saleh ko ni, Ji. Guys, jumpa di Pintu Angin, Bukik Soliang, Nagari Kumani, Nagari Sumani. Hayo lai. Litak dek bajalan ni. Hayo lai ni, litak dek bajalan. Je. Marah, marah je. Ayo, Tek, dingin, Tek. Air sayang, ya. Kayu no. BSA. Amerika. Salah. Ya. Dagang Honda, ya. Honda porang no dak? Honda porang. Honda porang Amerika dulu, eh. USA tu. USA, tentara Amerika. Iyolah, mah. Nah. Nah, lah, lah. Tu ndak kurang. Hanya foto tu. Foto situ. Den otoan situ. Ado nyak je. Tu dah. Ceklah katetan tu lu, eh. Katetan tu lu. Eh, kate bukik ko tu lu, Yan. Lamak manangan jak dete tu, noh. Dari siko tu sampai sanjo, Yan, lah agak sanjo naik upai, wah. Urang talupa. Dari siko lah. Siko tak lamo nge. Mau je, kate je, kate lo je. Bagus tempat wisatanya, guys. Di Jalan Sumaniak, Payakumbuah. Tanah Datar ini daerahnya. Tempat wisata baru. Nah. Nah, katonyo tu. Di rumah tu, tu. Foto ciek lu. Foto dakek bungo-bungo banyak kan? Ya. Cepek, Ji. Nah. Wisata keluarga. Dia mancura gadang, ah. Iya. Kemudian dia mandi. Termenung. Termenung malihat. Latihan, eh. Aduh, yo, satah mandi dah basuah tu jalannyo. Dengan ko lah, ya. Zaman kayak apa ya? Sering. Alun maleh lai. Wak asyik dek video weh, kiro. Nyak lah sudah. Aziz. Jan pai dalam. Mantap ambiak video siko. Ancul, ancul, ancul. Eh, lah. Ayo lah, Ken. Eh, lah, Ken.